I'm sorry. Lo siento. I'm very sorry. Lo siento mucho. Excuse me. Con permiso. Con permiso. Sorry. Perdón. Sorry, I'm late. Perdón por llegar tarde. It's my fault. Es culpa mía. Es culpa mía. Forgive me. Perdóname. Perdóname. I hope you forgive me. Espero que me perdones. Espero que me perdones. I regret it. Lo lamento. Lo lamento. I owe you an apology. Te debo una disculpa. Te debo una disculpa. I'm sorry about what happened. Siento lo ocurrido. Siento lo ocurrido.